Hello, my 小朋友 young 们 friends. 好。 Hello, Master. There 那 are 从一 many 个小 indicators 朋 of a 友 wise child. 有智慧，他会有很多表现。First, 首 he 先要有 must 一 have 个 a 梦想。 dream, though he may have nothing 你 else. 可以没有一切，你今天 He 比 may 如说 be 家里 poor 很 and 贫穷， plain, with no physical strength, it 或者 doesn't 自己长得 matter. 也不好看，甚至是没有体力，这都没有关系。 I want to 那 ask, 请问 is there 有没 anyone 有 who 人 wants to have 希 a 望 better 自己的未 future? 来将来会更好呢？ Say, 比 you 如 want to 成为 become an 工程师， engineer, politician, or 或者 lawyer. 成为官员，成为律师。 Each 就是每个 person 人 has their 有 own 每个人 fate, 的命 dream, 运， and life. 每个人有自己的梦想，也会有自己的人生。 All 今 of 天你 you 坐在 here 这 are 儿， young. 大家都 When 是 you 一个 reach 小同学， adulthood, a new life 但 starts. 是未来长到成年人，你的人生之路就刚刚开始。 Through a 那 few 我在 decades of 做了一 study, 些调查研究，那我的研究结果呢？我研究的过程它是很长很长，几十年。 I've 但是 found 研 that 究 a 的结果 satisfying 呢， life 我就 is 会 doing 很 an 快地告诉 occupation 你。 one likes. 那一个让自己令自己满意的人生，其实就是做你自己喜欢的职业。就是做自己喜欢的职业。 It's like 像你 getting 为了结 married, 婚， people 你要 want to 和你 marry 喜 the 欢的一 person 个 they 人 like. 才结婚，对不对？你老 Surely, 爸 you won't 知 feel 道你， comfortable 你必须 marrying 嫁给 the 他， girl your dad forces 儿 on 子你 you. 必须娶那个姑娘，你不喜欢她，你肯定会就心里不舒服。那 This 么 is true of 结婚找 marriage. 对象是这样子， It's 从 also 事职 true of 业 your 呢， occupation. 更是自己 You 要 want to 喜 do your 欢。 dream job. Just 刚才 now, 后 the 面那 handsome 位 14-year-old 14岁 said, 的 My 小帅 mother 哥就 wants 说 me to play 我 the 妈让我拉 violin. 小提琴。其实 In 我自 fact, 己 I 也不 don't 知道 know 我 what 该 I 干 will 嘛， do. 我觉得 I don't think I will be a 我不一 violinist. 定我要做拉小提琴的艺术家。对，但 But 是 if 如 you 果比 enjoy 如说 playing 你 the 喜欢拉 cello, 大提琴， learning and 可能 practicing 你 it, 就拉大提琴的时候有一种快乐、享受的感觉。那你在学习呀、训练这个过程之中，你是 you can be a 享受。 cello player. 我们 That 那边有一个 student 小 said 同 he 学说我 wanted 要 to 做 be a 漫画家， cartoonist. 我 I 觉得 think 漫 it's 画 good. 那个很好，通过 Through 漫画 cartoon 表 stories, 达 you 故 give 事， others happiness and 给人 inspiration. 以快 It's 乐，给 wonderful. 人以启发，这非常好啊。所以 Many 我们在看到 book-length 现代 stories 的 are 小 told 书 through 啊，很多小 cartoons. 说都是漫画的形式。If 所 you 以 like this 你 occupation 现在 and turn 喜 it into 欢 your 的、 focus and pursuit, 羡慕的这样的一种职业，如果把它变成你的一个信仰，把它变成你的未来的一个追求， you'll 那你 feel 在做 happy 这件 when 事 you 的 are 时候， learning and 你 pursuing 在 this 学习 occupation. 去追求这样的一个职位的时候，你会有快乐的感觉。我 I 认识 know 很 many 多的 people 人， from 不同 different 的行 trades. 业。 A grandpa's entire 有一 family 位 was making tofu. 从爷爷那一代，他们家是开豆腐坊，卖豆腐。 His 现在他的孙 grandson 子 wanted to be an 这 artist, 一 a 代 cello 说 player. 真的我要拉大提琴，成为艺术家。他 The 们从企 family 业 was 家 against 做 him 手工 going 业 from entrepreneur to 变成艺 artist. 术家，他们全家都反对。你看我们家买 We've 了 bought a 房子， house and 买了 car 汽 and 车， sent you 能 to a 供你 good 上好的 school. 学校，就是因为卖豆腐。 Now 现在 you 你都 don't 不 like 喜 it. 欢， The entire family 我 criticized 全 him. 家人都骂他。最后 This 这个孩子 child 很 was 痛苦， suffering and came 就 to 来 me. 问我， Master, do you think 师 I'm 傅， wrong? 那你觉得是不是我这样是错误？我 Do 觉 you 得你 feel 真 happy 的 when you play the cello? 你在拉这个琴的时候，你有快乐的感觉吗？他说我特别快乐。虽然我 Yes, 拉得 I'm 很难 happy, 听， though I 但是我 don't 觉得 play 很 that 快乐。 well. 我觉 This 得 is 这 love 就 in 是喜 action. 欢。 I told his parents, 我 don't 就给 force 他爸 him. 妈说，你就不要逼他了。虽然 Making 豆腐是 tofu 养活了你 supports 们 your 全家， family, 也 but 许 your 但是 son 他 may 成为 support 一 his 个艺 kids 术 as an 家， artist. 去养活他的下一代。啊，所以不 Don't 要去 force him to 强迫 follow 他， you in 不要 making 去给你做 tofu. 豆腐。 Liking 就 a 是所以 job 你喜 makes you 欢的那个 interested, happy, 那 and 种 motivated. 职业那种行为，才会让你有兴趣，并且是快乐的，而且呢还会有动力。比如说 After 你写完 school, you 就 finish 是我说 homework and are 放学 motivated 之 to 后 play the cello. 写完学校的作业，你自己就会有动力。比如说拉大提琴，我自己拉，虽然 Though 很 you 难 don't 听，但 play 是 it 我很 well. 喜欢。
If you want to be a 比如我要做漫画 cartoonist, 家，我 whenever 就 you're 抽空就 free, 画， you will draw. 虽 Though 然 you 很难 don't draw 看，我喜 well, 欢， you like it. 因为你 As 年 you're 龄还小 young, 嘛。要找 you 老 want 师， to 我很 find a 喜欢 teacher 他 to 来 teach 教 you 我 to 画 draw 漫画， cartoons or play 来 the 教我拉 cello. 提琴，因为 When 你 you 喜 like 欢， it, you'll 你 keep 喜欢的 learning. 时候呢， In a few 你 years, 就 you'll 会 become 不 an 断的去 expert. 学，不断的去学，你几年之后就可能成为专家呀，这是 It's 特别 very 有可能的。 possible. 像我 When I 小 was 时候， young, 我 I 认识 knew 一 a 位小 boy of 朋 my 友 age who was learning martial arts. 练武术啊，那和我年龄差不多。我见 When 他 he 最早 started 的 in 那 the 个练武 first 术，第 month, 一个 he 月 learned 就 kicking 跟 and 师傅 boxing 练 from 踢 his 腿、打 master. 拳， We 我 laughed 们 at 全都 him 笑 so 得肚 much 子 our 疼 stomachs hurt. 啊。师 When 傅 his 说 master said 向 left, 左 he 转， turned 哎 right. 咚就转 He 到右 did it 边。 every 他 time. 每次就 It 奇 was 怪了， weird. 向右 When 转，砰， instructed 他 to 就转 turn 到左边 right, 去。 he turned left. 你 It made his 傻呀！ master very 师 angry. 傅就气 How 得 could 鼻 he 子冒 teach 泡。 this kid? 这孩子怎么教啊？ I 那 met 么 this 10 boy 年之 10 后见到 years 他，哎呀， later. 这孩子 He 怎么不 was 是 so 当初那个 different. 样子 He 呢？ had become a 科目 master 5 in martial arts. 他非常厉害，拿这 His 么大的 fist 石头 smashed the 一拳就 stone to 打下去， pieces. 石头就碎了。 Remarkable. 哦，好厉害！ At first, no one thought he 他 had a 最 bright 初的时候， future. He was 你什么 slow-witted, 都不行，他笨笨的， but 但 he 是 liked 难得是 martial 喜 arts. 欢。所以 He 他每 practiced for 天 3 hours 放了学 daily. 之后练 Now 武 he's a 3个小 master 时， in martial arts. 然后现在就是一代武林高手。因为是 He's 我这 my 个年 age and 龄， has taught 他 many 已经教了很多 disciples. 徒弟了， He's generated 所以 such 他自己就 motivation. 产生这样的动力。我们 After school, aside from 放学 assignments 之 you 后， have to do, 除了说必须要做学校的作业，其 you 实很多 spend 时 time 间 going online, reading 我们 randomly, 肯定 chatting, or 会， playing video games. 比如说上网啊，随便看呐、或者给同学这边先瞎聊、胡聊、聊天啦、这个打电玩、电子游戏呀、当然 Of 还有一 course, 些 some learn some 小 knowledge 朋友们的其 informally. 他的非正式的一些学习的东西都会有，但 But 是很 many 多都是 kids 耽 just 误 destroy 身 their 体 body and waste their 破 precious 坏身 time. 体，就是耗费掉你的宝贵的时间，将来这些浪费的时间，对你的人生，对你从 Creating 事 no 的未 help 来 for 职 their 业 future 没有 life 丝 and 毫的帮助。 occupation. 我们 For 人 now, 生 it's 你可以 okay that 暂 you 时 may 没 not 有 have a 明 clear 确的一 dream. 个梦想。那 An 么还有一 immediate 个 and 特别 short-term 简单 dream 的，我 is to 想到的 improve 一 your 个 grades. 短期的梦想。 As 大 a 家现 student, 在 don't you want to 今天 improve 从 your 我们的学 grades? 生来说，学生嘛，一定在学校读书，希不希望你的成绩再提升一点呢？ 希 If you 望 want 成 to 绩 raise 提 your 升一点的举 grades, 举 raise 手。 your hand. Let me have a look. 好，放下 Okay, 吧。 put it 不希 down. 望提 Those 升 who 成绩的 don't, 请举 please 手。 raise your hand. 除了 Those who 前 are 3名 among 之 the 外，不 top 用再提 3. 升了。你 If 再 they 提 still 升地 raise 球 their 爆炸， hand, the earth would explode. 我 How 们还 could 怎 we 么活 live? 呀？ Many 好， students raise their 多数同 hands, 学都 wishing 举 to 手了 improve 啊， their 都希望 grades. 提升成绩。想 It's 提 not 升成绩 difficult 的 to 方 boost your 法， grades. 其实不是特别难。First, 首先 reduce the time spent on 就是 video games, meaningless 减少你 chatting, and watching movies. 打游戏的时间，不用减少太多哈，每一天减少打游戏的时间，和也就是说和同学胡聊天的时间等等，或者看戏看电影的时间， Reduce 天 this 减 by 少40 40 minutes daily. This 我要求不高。 requirement isn't high. 把这个40分钟用 Use the 来 40 minutes to review your 复习 lessons. Isn't 你 this 今 practical? 天的所有的功课，很客观嘛。你 It 不是说 isn't 今 that 天 you 念念 chant 佛，明 today 天我 and 聪 you'll 明了， become 不一 smart 定。 tomorrow. 你 You 抽出 use 40 40 分钟， minutes to review all you've 温 learned in the 习 day. 今天老师给你讲授所有的课程， You 也不要 don't 自 need 己 to 考 test 自己， yourself, just review what you were taught. 你就进来温习，返回来去学今天老师讲的课的内容就够了，40分钟。 A 那么 month later, if there is a test, your 一个 grade 月以后， usually rises by 如果再有考 10%. 试的话，你的成绩通常是提升了10%。 If you 如果不 don't 相信， believe 你就 me, 试一 just 试， try. Your grade will rise. 你就提升了。
This is one method. The 这是一 second 个方 method 法 is to 哈 find 第 a 二个方 tutor. 法 Usually, 一般来说 not 不 all 会 your 说你所有 subjects' 的成绩 grades 全 are 部掉 low, 下来， right? 对不对？ Maybe a 只能 couple among all subjects are 通 low. 常有一些功课掉下来了， Find a 那你呢？ tutor or ask your 就 teacher to 找 help 补 you 习老 catch up. 师或者你的老师，你学校的老师，请他快速的在这3个礼拜以内， Within 3你把它 weeks, 补 you 起 can 来。 make up ground. 否则的话， If you 否则 can't 的 catch 话， up in 3 weeks 很 with 多 others 的 in the 读 class, 书的成绩哈，如果积累了3个礼拜，如果功课没有追上的话， you 这 won't 门 have 功 good 课就 grades 是 in that 废掉的。 subject. A poor 学校里 grade in a 任何一 subject 门功课 results 一 in 旦废掉 difficulty 之 entering 后， college. 你就休想上大学。 Without a 你上不 college 了大学就休 education, 想 it's 找上 hard to 好工 find a 作， good job. 除非你聪明 Unless 无 you're 比， super smart, you 你不 can't 用上 find a 大学 good 你能找 job 上好 without 工作， going to college, 除 unless 非你 you 是 are 个 a 天才， genius. 否则的 Otherwise, 话 life 就 will be 注定了 challenging. 你的人生更不容易。 You may 你 do 通常做 manual 的都不 labor 是脑 more 力 than 劳动， intellectual 一 work. 定是做体力劳动。但是 Manual 在今 labor 天这个 often 社会， isn't highly 动 paid. 体力越多，你赚的钱也都不多。 School 实际上，大 performance 学 or 还主要 marks 看 are 你的 important 学 for 校 college 学 admission. 校读书的这各门功课的成绩。其 The 次呢， next 就 thing 是 is 说 the 你参 meaningful 加社 charity 会 work that you 有 partake 意 in. 义，就是关注社会的一些公益的事情，就是慈善性的事情。但是学 However, 校 your 主要还是 grades are 看 the 考的你 basic 的基本读书 requirements. 成绩。 In 在学校 class, 上课 please 之前， remember, if you 请 don't 记住不 understand, 会就 just 问。 ask. I'm a 觉得 meditation teacher. 那我呢教禅修，我也是老师。 I 那 like 其实我 students to 喜 ask 欢 me 同学 questions. 提问， If 只 you 是你 truly 真的 don't 不懂，你就问 understand, 我， ask me. 我 I'll 反而 see 觉得 that 你 you 是 are 很认 very 真。 earnest. 可是你不 However, 懂， if you 你 don't 推脱的 understand 原 and 因 you're 是 shy 我 to 不好意思 ask, 问。你看别 others 人 seem 都 to 听懂了，我没 understand, 听懂， but you 显得我 don't. 很笨呢。 It shows you are stupid. 所以我不 If 问， you don't ask, you 不 won't 问你就被 understand 障 and 碍 you'll 住了， fail 你的 exams. 考试就会不及格呀。啊， So 所以的 ask the 话， teacher on the 不 spot 会 if you don't 就当 understand. 场问老师。一般老 Usually, 师都是 teachers like 喜欢的， students to ask questions. 他希 They 望他 hope 教 all 的 their 学生 students 人 get 人都是 excellent 好成绩， grades. Then 老师 teachers 呀 feel their job is 才 done. 会觉得完成了他的工作。所 To 以 improve one's 读书中 grades 的 in 这个 school, there are 3 methods. 改变我们的成绩，就这3个方法。好，这 Let's 3个方 review 法我们 them. 再复 Do 习 you 一下 still 哈， remember them? The 看 first 大家 one? 记住了吗？第一个方法，放 Cut 学 your 之后 playtime by 40拿出 minutes to 40分 review the 钟完 day's 整的时 learning. 间，温习今天就是当天的学校所有的功课，除了体 Except 育之 for 外， PE class, reviewing 温 all 习 the 所有的功 subjects 课， once is 温 enough. 习一遍就够了。 If 真 you 的不 don't 会， understand 就赶 it, 快把 find a 它 way to 弄 make 会。 sense of it. 这个还不包 This 含 doesn't 做 include the time for 学 doing 校作业的时 assignments. 间。好，这 Separate 是 them. 两 The second tip to improve grades is to 好， find a 与提 tutor. 升成绩有关系。第二条，对，要快速的请老师，无 Be 论 it 你 your 的学 school 校老 teacher 师 or a tutor 还是课外 outside. 老师，将你那个成绩差的那一课赶快补起来。 If you 快速 can 补 catch 起来 up, 就 you'll 是 be 可以， fine. 否则 If not, 会 you'll 半 face 空掉你的意思， difficulties. 你 You 就 won't 没 have 有 a 机 chance 会 to 读 go 大 to 学， university. 因为你读书 Going 这 to 是必然 college 的 is 一 a 件事。 must. The third 好， one 第 is 三 if 条， you don't know, 对， ask 不会就问， questions. 就是这个 When 时 you 候 are 是 in 在学 class and 校 your teacher 的 is 课堂 explaining a 中， math problem 比如老师正在讲的数学题是， that 哎， you 我没 don't 听懂老师， understand, say, 能不能告诉我 Teacher, 一下 could you 这个 please 这个题 explain 怎 it 么做， again for 什 me? 么道理？ You 一定 must 要 ask if you don't 不会就 understand. 问，当 Teachers 场 like 请教 being 老师， asked on the spot. 老师是喜欢的。但是我 However, 们很 many 多小朋 children 友 are 呢， afraid 不知 teachers 道老师 dislike 会 them 不会 asking 讨厌我来问 questions. 问题。啊， Teachers 老 like 师 it, 不 as 讨 they're 厌， happy if their 因 students 为 have 老 good 师 grades. 教的学生成绩都好，老师就会特别快乐。你 They'll 看 think 我教 how 的学生多 wonderful 棒， my students 他会 are. 有这样的感觉啊。 They 他要 have to 和其他 compete 的 with 老 other 师比分 teachers. 数。 There 你 are 们 30全班 students in a 30名学 class. 生加起来分数是2万分， Their 我比 marks 其他 total 的班的老 20,200 师教 more 的 than 也 other 高出 classes' 200 marks. 分来，他觉得很快乐。 The 校长 teacher 会 is 给他 happy 奖金 because 的， the principal will give him 是这 bonuses. 样的，所以老师会快乐。所以 Please 你不 ask 懂 if you 一定 don't 要问， understand. They 通常 like 老 to 师乐 explain the 意 principle to you. 将这个道理告诉你。啊， So, 所以 there 改 are 变 3我们成绩的 methods to 方法大概 improve 就是3 grades. 条。 Hope you remember them.
对，希望你能记住这3个方法。
It's silly and simple. A serious problem affecting children and 很多 adults is 成年人有一个很严重的问题，孩子这个问题就更严重。就是 poor 表达能力 communication skills. 好多人 Many 就 know a 心里 lot 头 but 很 can't 明白， speak 但是说 clearly, 不出 though they want to. 他不是不想说，想说说不清楚。 Does 有没有 anyone 人觉 feel 得自己 unable 有 to 一点这个障 communicate? 碍的？ Raise your hand. Put it down. 放下吧。 You 你们 suffer a 吃亏 lot 吃很 without 多 good 呀。 communication skills. 就 Dating 光交男 requires 女朋友都要 communication. 靠谈呐，洽谈呐。 We 你不能 can't 靠 just 动手 use 动 our 脚。 hands or body to touch, we 你要 must 靠 use 嘴 our 来说 mouth to 话。 speak. 你的 With poor 表达能力 communication 是 ability, 很 you'll 低 be 下的话， unsuccessful at dating. 很没有机会谈恋爱，还 You 有 won't have the 很 chance 没 to 有 feel 机会 honored and valued. 去提升你的荣誉的感觉。 Whether 你 you're 想， a doctor, teacher, 无论你是 engineer, 做医 boss, 生、 president, 做老 premier, 师、 mayor, or 做工 actor, 程师、做老板、做总统、做省长、做市长、做演员，他 don't 们 you 需 need 不需要表 communication 达沟 skills? 通啊？ Yes. 需要啊。 When 你就是 hunting 找 for a 工作， job, 你也 you 要 need to have an 应付你也 interview. 给人面谈，对不对？可 You're 你心里很明 knowledgeable 白，觉得 but can't 哇 express 像哑巴 yourself 一样说不 well. 出来，说不要你。 You 说 aren't hired, as you can't 一 work 天 well 工作 without 8 个 good 小时，你能好好 communication. 工作吗？那好，不能啊，不能算了。最后说不要你。其 In 实你 fact, 很急 you're 就是 so 没说出 anxious 来。 that you get tongue-tied. I 我 met 遇到 many 好 adults 多 unable 成 to 年人， express 不是孩 themselves 子， well, 就 they 有这 suffer 个 a 表 lot. 达障碍，吃亏吃大了。 Some 人 get 家提 promoted 升 and 了， find a good 人家找 job 到 or 好工作， partner, 人家 others 找 are 到 just 好的 helplessly 男女朋 anxious. 友， People 你在 unable 这 to 干着急啊， communicate 因为 well 你不 tend 会。 not to be noticed by the 不会 opposite 表达的 sex. 人，他不容易被异性关注。 Do 听得 you 懂异性 understand opposite sex? 就是 Boys and 男 girls 孩 are 女孩 opposite sexes. 不 The 同的 ability 性 to 别就叫 express 异性 yourself is easily noticed by the 善于 opposite 表达 sex. 的容易被异性关注。 Do 所 you 以 want to 大家 elevate 想 your 不想 ability to 提升一 communicate 下自己的 effectively? 表达能力？ It's 我觉得 needed in 很多 almost 的 all 职业，几乎 occupations. 所有的职业， If 如 this 果你的 ability 表 is 达能力 improved 再 a 提 bit, 升一点的话， your 你的工 salary 资 and sense of achievement 你的 will increase 成 by 就 more 感 than double. 不是1+1呀。 A 比如说 salary 一 of 年有3万块 $30,000 钱 will be 工资， raised to at least 我的反馈表达变 $60,000. 成6万块钱，不是这样的，这是最低的收入，3万变6万，这是最低的。 There 还 may 有 be 它 a 是一种 rising effect 发 like 酵性 yeast. 化学的 It 反 could be 应， raised to 发酵性。 $300,000 你 or 可能 more. 一年有30万的工资，或者是更多。 It 听起 sounds 来 like 说， an 哦，有这么夸张 exaggeration, 吗？ right? Let me give you an 我给你 example. 们举个例子，我就 It's 说 a 明 true 做 story 豆 of a 腐的事情。 tofu business that made a fortune. 我说一个做豆腐发家致富的事情啊，一个真实的故事。 There was a 一个老 renowned 王家， brand, Wong 姓 Family 王的 Tofu. 王家豆腐， Everyone liked it. 有名气，做得好，大家都喜欢吃。但 Lao 是 Wang 王 was a 老板呢， craftsman whose 他 ability 是 to 一 make 个叫做 tofu was 手 top 艺人， notch. 就是他做豆腐的这个能力是最棒的， But 可 his 是他的 ability to 卖 sell 豆腐的 tofu 能力 was 是 poor. 最差的。 He 他的 believed 概 it 念 was 就是说， enough to 只要 make the 豆腐 best 好，我 tofu. 不 No 用 need 去 to 宣 promote. 讲， Everyone 我 knew 不 his 用说， tofu 大家都 without 知道， advertisement. 这是对的。 This 他们 was 全 true. 村人都 The 知道， entire 给 village 全 bought 村 his 人都买他的 tofu. 豆腐。 He 他也 made 发 money 家， and supported 也 his 就是他 family 能 by 够 making 用这个豆 tofu, 腐 but he 坊 wasn't 养活自己 wealthy. 的家庭，但是并不富有。 He 那么 hired 他 many 雇佣了 people 很 to 多人 work 在 for 他 him, 家做 among 豆腐。 whom there was 那有 Xiao 一个小 Li. 李在老王家一起帮工做工人做豆腐。小 Xiao 李 Li 就很 was 聪明伶 smart 俐， and obtained 学到 Lao 了老 Wang's 王家 tofu 做豆 making 腐的这 skills. 种能力。 He 但 had 是小李 strong 更厉 communication 害的 skills 是， with which to 他的 promote his 表达 products. 能力非常强，推广能力又很强。所以 So 他 he 的豆 sold 腐不光 tofu 是在 not 自己 only 村 in 里 his 卖， own village but 还 also in 要 other 去到别 villages. 的村去卖，很会说。嗯， He 他说 said, 我的豆 "Why 腐 is 为 my 什么好 tofu 吃 so 呢？ delicious? 我 I 都是 use 用 the 最 best 好的黄 soybeans." 豆。 Half 比 a 如说1斤 kilogram 黄 of 豆 soybeans 做 makes 2 1斤豆腐， kilogram of 大家 tofu. 听这个数学题哈。1斤黄豆做2斤豆腐，所以豆 Tofu is 腐 substantial 很 and 实在， delicious 很 without 好 any 吃， artificial 很 stuff. 结实，就是好吃的，就是没有掺假。
Other 别人家做 tofu 豆腐 isn't 不 as 好 good 吃 as 是因为 mine, as they use 一 half a 斤黄豆 kilogram of soybeans to 做 make 3斤到 1.5 5 to 斤豆腐， 2.5 kilograms of tofu. 所以它就 So 不 theirs 实在。 isn't substantial, 我的 but 豆 mine 腐 is. 是很实实在在的黄豆的原料，就这么 Also, 好， my 而且我 soybeans 用 are 的是 organic, 有机 free of 黄豆， chemicals. 没有加农药的，不放化学品的。 Through his 所以他经过 promotion, 他这样 Xiao 的 Li's tofu 宣 reached 讲 10式的 villages. 销 They 售， all liked his tofu. 所以这个小李很快就卖到十几个村的人都喜欢他的豆腐。 3 3 years 年之后， later, Xiao Li's 小李 family 的家 income 庭 was 的收 more 入 than Lao 已经比 Wang's 老 in 王 3家做了 generations. 3代豆腐的还要富裕。那么 10 10 years 年以后 later, 呢， Xiao Li became the wealthiest in the 小 area. 李已经是全县城最富的人。 With 这 the 同 same 样这个 skill, 技 plus 术， his 但是 communication 再加上 ability, 他 he 的 sold more tofu. 表达的能力强了之后，所以他的豆腐可以卖得更多。 What 令 made 老 Lao 王家 Wang 更 angry 生 was 气的 this. 是，小 Xiao 李 Li's 家的豆 business 腐 was 卖得 too 特 busy 别 to meet 好， people's 自己 needs. 根本忙不过来，把 So, he bought Lao 王 Wang's 家的 business. 豆腐坊给收买掉，成为小李家的豆腐坊。 Lao 变成 Wang's 小李 tofu 豆腐。 business lasted 老 3王豆腐已经 generations, 传了3代了， and 可 it 是 was 有一天突 suddenly 然变 bought 成 by 了小 Xiao 李豆腐。 Li. Great 这叫做 communication results 表 in good 达能 sales. 力强之后而产生的一个效果和业绩。 In the 按 words 照 of 中 Chinese 国古人 ancients, 说， with a 凭着 silver 一张嘴， tongue, 凭着那个3寸不烂之舌，去 one can 拿下一 conquer 个 a 国家 country. 来。所以 Isn't 表 good 达能力 communication important? 是不是很重要？对， Great 所以在 achievers, 很多 such as wealthy people or celebrities, 就是人生得了大成就的人，比如说赚了很大的钱，成为很大的名人等等的， have 都是 succeeded with 10% skill, but 90% wisdom or 80% good 技 communication. 术，9分智慧，8分表达能力。 Good 就是表达能 communication 力 is 太重 extremely 要。 important. How 表 can 达 we 能力怎 develop 样 this 训练呢？ ability? 那 Some 有人 say, 说，那 I'm 我又 not 不 an 是演 actor or a 员， singer. Why 我 should I 又不是 develop 做 this 歌 ability? 星，那我为什么训练我的表达能力啊？ I 我的 believe 经验 everyone 是， is an actor or 每个 actress in 人 their 都 life. 是你的 They need 人 to 生的 act 演 well. 员，每个人都是演员，但是你要扮演好自己。 To 比 be 如 an 说你要做 accountant, 会计 you have to 师， know how to calculate. 这个演员你要真的会算账。 To 你 be 要 a 做老 teacher, 师， you 你 have 真 to 的 like 喜欢教 children. 孩子。 To be a martial 你 master, 做 you 武 must 术家， conquer 你就能 fear. 不怕死，往 You 死里 should 练去， practice hard, then 才 you 可 can 能练 gain 出超人 superior 的 martial 武 arts 功。 kung fu. 所以 Anyone 有 who 人 wants 想 to 训练自 improve 己的 their 表达能力 communication 吗？ ability? 如 Raise 果 your 有，请 hand 举 to 举 let 手。 me see. 有的哈， Yes, 一听说 hearing 发 you 财 can 可 become 以， rich, you want to 哎 try. 呀，你 Put 们 it 太实 down. 在， You're all 这个孩 materialistic. 子们不学好啊。好， Okay, find an 那 article 就 you like in 找 whatever 你比较 language 喜 and 欢的 read it 文 aloud 章， before a mirror at 无 home. 论任何一种语言都可以哈，你熟悉的语言，回家照着镜子来读。每个 Every 人家里 home 都有个 has a 洗手间嘛， bathroom with a 洗手 big 间的镜子 mirror. 大一些， Don't use a 不 small 要拿这么 mirror. 小的镜子，没有用的。我 You 们 can 先照 see 照 your 自己的 face. 面容， Practice reading aloud like a 有 fool. 很 Be 轻松 relaxed 的， and expressive. 叫做声情并茂的，就是有感情的来阅读。哎，像个傻瓜一样。但是 All 所有的演员 actors 训 and 练都是这样 actresses 的。 train this way. 哎， Many 所以很多 practice 电影 calling 演员觉得 others 自己在 when 打 in 电话， fact 其实 no 那边 one 没 is 人给他 there. 通电话， The 他在 facial 打的这个， expression 你觉 makes 得 it 他的表 seem 情 someone is 真的 there. 有人在给他 This 通 is 电话， acting. 哎，那就是在表演。 You 所以 need 你 to 要练习。 practice expressively reading 拿 aloud an 拿一 article 篇你 you 比较 like. 喜欢的文章，声情并茂的来读。 To 为 make 了 you 让你 more 更有魅力， charismatic, 所 I've 以 taught 把 you 我 my 的密不外 secret. 传的 Develop 方 your 法， communication 就是说 ability. 练习这个说话的表达能力。 Good 表达能力主要 communication 是 is 靠 about 说话， speaking. 所 So 以 practice 对着镜 15 to 子来 20说话。 minutes daily in front 每 of a 天练习 mirror. 不用多啊，15到20分钟，不 Even 用每 twice 天 a 了， week will 一个礼 do. 拜有2次 Only 就可以了， 15 to 20 minutes, if you 只 can. 要15到20分钟。如果你能做的话，实 If 在 not, 不行，一个礼 15拜只有 minutes a 15 week, 分钟可以 okay? 通。 Let's 好，我 meet 们 the 就 minimum 按照最低的哈， requirement.
15 minutes a week 15 reading an 分钟 article 对着镜子 aloud while facing a mirror. 读一篇文章。 But you 但 have 是 to 我的要 finish 求是 reading 读一 one 篇文 article, 章，无论 long 长 or 短一定 short. 读完。但是所 Better 以 not 最好不 read 要 a 拿个 long 长篇小说 novel. 来读， Read a short 好吧 article. 拿个短一点的。 This 这样形成 way, 一种 you 好 form 习 a 惯 good 叫有 habit. 始有 Be 终， persistent. Don't 不要 leave 做 it 半 half 节就 done. 不做了啊，好吧？ For a 一个礼拜 dozen minutes a week, 读 read 10 分 aloud 钟 an 的文章， article 对 while 着镜子。 facing a mirror. 但是记住啊， Be as 声 expressive 情 as 并茂， possible. 真 Express 懂这个意思。 feelings through facial expressions. 这是有表情的、有情绪的来表达。 Anyone 有 wants 没 to 有人 develop 想 wisdom? Only one? 开发智慧的？有一个啊， Do you 会觉 all 得自己 think you 很 are 聪明 very smart? Do 有 you 没有人 feel 觉 your 得说，哎， classmates 我能从 remember 今天听 everything 一 only 遍就会 listening 了，都 once? 记住了。 But 我听 you've 听了3 listened 遍我还 3没记住， times 你 and 没这 can't 正常。 retain? Anyone? I 反正我 belong to 就 this 属于这一 type. 类，我的 I 相对 raise 好。 my hand. Are 你 there 下面有 such 吗？ young 你们 people? 这种小朋 Yes. 友？有哈。 Okay, 想 you 改 want 变 to 自己， experience transformation. 其实 The 你的 causes 记 of 性 poor 不好，或 memory, 者是判断 judgment, 能 and 力，就是 logical 逻辑 thinking 思 are 维能力 many. 不够的话，有的时候是多种原因的。 The 那么第 first 一个 is 原因可 genetic. 能是遗传不是那么好。你 If 看你 your 爸妈 parents 是不 aren't 是特别 smart, 精 you 明 may 的人？ not be smart 如果不 either. 是的话，你作为第二代，我估计你也不会聪明到哪去。那 What to 怎么 do? 办呢？ You're already born and can't choose your parents, right? 啊，你人都生出来了，不可 You 能 think 你 my 有机会 teacher 选 is 择爸 smart. 妈，对不对？ I want him to be my 让老 dad. 师多聪明，让老师做我爸爸，那不 That's 可能的， impossible. You're already 你已经都生出 born 来 and 了， can't reverse it. 回不去了。 I 我 have 有 a 一 method 个 to 方 share 法， with 有 you. 经验啊，会告诉你。 If you have a 每 faith, 天 then before the image of 如 your 果你有 God or 信仰的 Buddha, 话， prostrate. 在你家的神呢，佛呀，这个神像前、佛像前，去做叩头礼拜。 I 一 mean the 般 normal 一 kneeling 般我 down 现 to 在指的是 kowtow. 就是正常跪下叩头。 The best 最好的 way is 方 your 法， forehead touching 你 the 的额 floor 头 with some force or sound. 碰地的时候会出一点声音是最好，就是你 Gently 的脑 knock your 呢 head on the 会产生 floor. 轻微的震荡， It 实际上 actually 就是 activates our 开发 brain 我 and 们大脑 develops 的智 wisdom. 慧和活跃程度。 From a 从科学来说， scientific 可能会增 perspective, 加 it may increase 血液 blood 会 and 氧 oxygen 气 in 进 the 入大脑 brain 里 and 面， activate it. 让大脑活跃起来。 When 那 we 所以我们在 kowtow, 做 our 这 head 个 gently 叩 knocks 头 the 礼拜 floor, 的时候， making some sound. 我们的头碰地上，轻轻地碰到有一点声音。 Don't 不要 smash 师 your 傅教 head 了， and knock 你 off 一个 your 头磕 nose 下去 after 皮就没 master 了啊。 teaches you. 那 That's 是天 completely 大的错 wrong. 误哈， Master 师傅不 doesn't 会这么 teach 教 this 人 way. 啊，不要 Don't 用这 use 么大 such 的力 force. But you 啊， should 能 hear the 听到声 sound. 音。但 If 是 you 原则 prostrate 上， on 如 the 果你叩 carpet, 头的地 there's 方 no 是地毯， sound. 确实没有声音。你 If 不 you 要非 force 用 a 出声音 sound, 来和 you'll 老师 injure 说 your 拜 head. 啊。 When 对， your 但是 head gently 当 knocks on the 这 floor 个 with 额 some 头有 sound, 碰撞硬的这个地面的感觉的时候，有点声音的时候， your 让 brain 你 is 的 gently 脑有 shaken, 轻微 which 的 helps to 震荡感， develop your intelligence. 会对我们的智力开发有帮助。这 This 是 is 我 my 的经验。 experience. Any gods or 啊，你 Buddhas 家里 worshipped 信 at 任 home 何 will 神 do. 佛都可以，在 Kowtow 你的神 36像前、 times 佛 before 像 the 前 image of your god or 去 Buddha, 叩这个头啊，尤其是 especially in the 早 morning 晨 or 或者 evening, 晚上，36个头，这个 knocking 站 for 起来， 3 times 对， before 梆梆 standing 梆 up. 3下， Knocking 起 and 来这是一 standing up 次 counts as 1 time. 啊，或 Either 者 in 是 the 早晨 morning 或 or 者是晚 evening, 上 do it 36做36 times. 次， The 这个 effect 的 will 效 manifest in 果 3 months. 是从 You'll become 3个 wiser. 月开始见效，会越来越智慧。 Your 你的大 brain 脑 starts 开始 being 活跃起来， active, though you 你 haven't 不用 changed your 惯大 brain. 脑。但是科学家 Scientists 都 say 说啊， only 5 to 10% 我 of our 们人类 brain 的 is 这个大 used. 脑啊，我们只用了5%到10%之间， A 所以 huge 有大 chunk 面 is 积的大脑的 unused 这 and 个能 hasn't 量根本 exerted 没 its 有 energy. 发挥出来。哎， According 但 to 是 my 我发现， experience, 就是 meditation 我在 makes 修 us 行之 smarter 中 and 的 wiser. 看，就是我自己的一个体会啊，会让我们的大脑变聪明智慧。
When 有没有 teachers 小 or 朋友 parents 就是 give you 说， an assignment, 无论老师还是家长，教你做事情， is 可 there 是呢， anyone who 当 can't 老师和 focus 家 on 长 it when 不 alone? 去盯紧你看的时候，你就开始玩耍，管不住自己。 Say, 给 at 你约定 appointed 的时间的时 times, 候，我 you 必 have to 须要 finish 写作业， assignments, but 你 you're 会 too 冒着挨 lazy 骂 to 的 do 风 them. 险，很 You 多都 risk 懒得 being 写作业， scolded, 对不对？ right? You 写作业的 consider 话，通 doing 常都觉得 assignments 是 an 额外 extra 的事情， task. 我不想写。Good 但是我相信 students 成 take 绩好的 initiative 学 with 生 their 都还 assignments. 是主动， They 他 have 都 a 会变 good 成一 habit 种 of 写作业 finishing 的 their 习惯， assignments 把作业 well. 写好。成 Students 绩 with 低一 low 点的学 grades 生 do their assignments reluctantly. 都会叫做不得已勉强的写作业。说 They 哎 feel 呀， upset 又 doing 写作业， assignments, but they have to do them, 心里 fearing 就 being 很烦 scolded 了， by their 但是 teachers. 又怕老师骂，好吧，写吧。 They 他 do 就叫 their 被动 assignments 的写作业。 listlessly. 在 My 座的小 friends, 朋 do 友， you 你 ever 有失 lose 控吗？ control of 你能完全的 yourself? 控制好 Can 自 you 己吗？ always control yourself well? 我相 I 信没 guess 有 you 这个 don't have 能力。 this ability. 那 As a 为什 human, 么 why can't we carry 我 out 们 our 作为一个 plans? 人类 Do 不 you know 能 why? 够按照自己的计划做事呢？大家知道什么原因吗？ If 我 you 不知 don't 道， know, I'll 我就 speak. 表达了 We 哈。 are in a world of yin and yang. 我们处在一个阴阳的世界里头， It's 这 the 是我们的 same for 大 our 脑。 brain. 我 Do 们 my 今 young 天在座 friends 的小 all 朋 know 友 the 都有这 basics 个 about our brain 对 and 人体 body? 基本的了解嘛哈。 Our 这个大 brain 脑， has 你看我 left 们 and 这 right 照 X parts 光之 like a 后， walnut. 像两个核桃一样，分左脑右脑， In the 中间只 middle, 是有 there are 连贯的 linking 管子， tubes. 有下水道的管子在里头连着。 The 所以 two 这两 parts 个不 have 同工 different 作 and 的 opposite 两个 functions. 东西， Say, you want to play video 这 games. 两个东 The 西 left brain wants to play. 就是对立的。比如这个时候我要玩电玩呢，左脑就想我要玩电玩。 The 右脑 right 就说 brain says, 哎呀， no, 不写 I'll be 作业，老 scolded 师 if I 会 don't 骂 do my homework. The two parts 就开 start 始 to be 矛 in 盾。conflict. 但是我还 You 是喜欢 still 玩 want 电 to 玩， play. 右脑就 The 会说 right 不行 brain 哎， says, 你写 no, 作 I 业。 should do my 往 homework. 往就是道高一尺， Often, 魔 evil 高一丈。 thoughts overcome good 就 ones. 还 In 是 the end, 玩 playing 耍 is too 会吸引 tempting. 我。 The 所以 wrong 越是 things 错误的 tend to 越 be 吸 more 引人。 appealing. Why 那为 so? 什么会这样呢？ Our 就是我 body 们 is an 的 opposing, 一个人体 contradictory 本身 unity of 是 yin 处 and 于 yang. 是矛盾对立的这个阴阳体。 Chinese 中国的哲学， philosophy is 中国 about the 传统 unity 哲 of 学 yin and yang, which 就 is 是 natural 一 law. 一个阴，一个阳，这两东西合起来就是自然的规律。 This 就是 is the 道。 way. What are 阴 yin 阳是 and 什么呢？ yang? In terms of gender, males are 从人的 yang, 性别来 females 说， are 就是 yin. 男的为阳，女的为阴。 High 从高 mountains 山 are 为阳， yang, 河流为 rivers are 阴， yin. The sun is yang, the moon 太 is 阳为 yin. 阳，月亮为阴。 For 颜色 colors, 来说， white is 白的 yang, black is yin. 白 Red 的 is 为 yang, 阳。 green is yin. 什么是阴？黑色的为阴。好，还是颜色哈，红的为阳，什么为阴？红的对立面，绿色。红的为阳，绿色为阴。 For the 好，回到 human 人体， body, the upper body is yang, the 人体 lower 是有一 body 些 is 说法 yin. 的啊。比如说，我们上半段为阳，下半段为阴。 The 我的 front of the 身 body 体的 is 前 yang, 面 the back 为 is 阳 yin. 面，前面为 Also, 阳 the 面。 skin is yang, 我 the 的背 organs 面 are 为阴 yin. 面，还有我的皮肤的外表为阳，我的内脏里面为阴。 If we 我 know 们 the 看是有个概念 concept, 了 we 哈， can 将 do 来会算 fortune 卦了 telling. 啊。 Again, the 上面 above 为 is 阳， yang, the below is 下面 yin. 为阴。 Tough is yang, soft, like water, is yin. 比如强硬的为阳，柔软的像水，这为阴。 Bones are 骨头为阳， yang, hair is 头 yin. 发就为阴。 Thus, what are yin and yang? 所以什么是阴阳呢？就 They 是 are 它是互 opposing but 是一个 uniting, 对 as 立 they 的。 have to cooperate. 但是对立的本身，它是一定要合作，要合作。就 It's 像 like only 父母 when 亲结婚 parents 了， come together can 才 we be 生出我 born. 们来。 Almost 所有的事 everything 情 has the unity of yin and yang. 都是有它一个阴阳的对立。 When we 所以 do 当我们 things or 在做事 assignments 情 or 的时 carry 候， out plans 就 after 是我笃 school, 定好的说，我现在这些放学之后我做的一些功课，我设定好的这个程序，啊，但是当我去执行这个程序的时候，
We may 我会 be 因为自 distracted 己 by 的 fun stuff, so we can't 被 finish our 其他的 plans. 玩耍的东西所吸引，而破坏掉我的程序。 To 所以 further 阴阳我们 define 可以 yin 再 and 进行 yang, 思考 good as yang, 就 bad 是 as 比 yin. 如说好的为阳，坏的为阴， Positive 正 as 确的为阳， yang, negative as yin. 负面的为阴。 In 比如 terms 说 of 我们在 Buddhism, 延展到 Buddha 宗 as 教上 yang, 去， a demon 比 as 如说 yin. 佛陀为阳，魔鬼为阴，啊。 To 我们这样 elaborate, 从 things 这样 that 延 often 展开 attract 来 us are 发 not 展到 good 这一步。 things. 所以常常吸引我们的，特别吸引我们的，多数都是不好的事情。 Have you 大家 ever 有去 visited 过 casinos? I've been to Las Vegas in the States. 公开赌博的地方吗？去参观一下，有吗？我去过那个美国的那叫拉斯维加斯， It's 这 a 是一 city 个 of 整个 gambling. 城市来 That 说 is 就 the 是 staple 以赌 business there. 以赌博业为主的这样的一个城市。 The 这些赌 casinos 场 look 修得 beautiful. 特别的漂亮。 Many 好多人一 people 看 think their 看到里面的 architecture and 建筑和 food 美 are a 食，觉得 luxury. 哇，天堂。 I 我还 stayed 在 there 住了 for 2 2 晚。 nights. A gambler was a 哎， VIP client 有 at 个 a 赌博 hotel 高 there. 手在那里，是那里 VIP 客户。 Because of his 还沾个光， status, I 住 could 2 stay 晚。 there for 2 nights. 确实那个 The 酒 hotels are 店修得 luxurious. 太好了，很豪华。 The 但是 owner 我 of the 住 room 的 where I stayed 这个人 gambled 他 while I 他开的这个 slept. 房间呢，就这个主人呢，他在那儿，我在那儿睡了1晚上的觉，他赌了1晚上， He left the 到早上 casino 5 at 点 5 钟就 a.m. 离开了。 On 那 that 一晚 night, 上 he 他 lost 输掉20万美金， $200,000. In just one night, 一晚上输 $200,000 掉 was 20万美 lost. 金。小 Some 朋友 young 们说，这 friends 个其 say 实不 that's 是最 not 大的 much. 赌注， People have lost a lot 有 more 的那 than 一晚 this. 上输掉的比你想的还要多，输 Losing 200 $2 万都很 million 多， is normal. What 就 you 是你 bet 下 is 多 what 大 you 的 may 赌注， lose on the spot. 就可能会当场输掉多少钱。 $2 所以200 million 万的 could 赌 be 注，从 lost 大 within an 赌 hour 场 in a 来 big 说，就 casino. 是1个小时就没有了。 The 但是这 casino 个 is 赌 built 场 so 呢， beautifully and 修的 luxuriously. 真的是美轮美奂。 I 所以我 felt 在 that 那里 hell 的 was 感 like a 觉， paradise and a 我 demon 就 was 总结了，我 disguised 是 as 说 an 这个， angel. 哎呀，地狱看着像天堂，魔鬼像天使。 The more 所 evil 以， things are, the more 凡是 tempting they are 越 to 是邪恶 humans. 的东西，对人的诱惑就越强大。 In 所以在 Chinese 中国的哲 philosophy, 学 a 当中 saying 有一 goes, 个 as 词汇就 virtue 是 rises 1道 foot, 高一 vice 尺， rises 10. 魔高一丈。你 Positive 做正 things 面的 don't 事， appeal 觉 as 得没有 much. 吸引力。 Say, 我 an 们比如说 artist's 拿拉琴 performance 来 after 说， 10 比如说 years 一 of 个很会 practicing is wonderful and 拉琴的一 enjoyable. 个音乐人，哇，他一旦10年学成之后，他在表演的时候，我们就听得好享受，这个琴声太美妙了。 It's 但 the 是 result of 他 training for 经过 1 or 2几 hours 年或者 daily 10 over 年 10的 years. 每天的要1、2个小时的训练， He 才 has 可能 become a 成为一 great 个 artist, 这个 making 方面的 others 表 enjoy 演艺 his 术家， music. 令人陶醉在他的琴声之中。 It's an 这就是日 accumulation, 复一 day 日 by 的积 day. 累啊！所以 It's 他 a 在后 minute 头 on 苦练 stage 的时 worth 候， 10 years behind it. 就是台上1分钟，台下10年功。所以 Daily 在 hard 苦练的 practice 时 is 候， really 实 boring. 际上真的很无聊。 But 但 once 是 he 一 reaches 旦 a high 练成 level, 了， his music will 那 be 真是令 enjoyable. 人享受。 It's 几 the 乎 same 所 for 有的 almost 行业 all 都是这样。 professions, such as 说练 dancing. 武也是这样，啊。 If you 你 want to be 未 an 来说我要做 accountant or 会 a 计师， lawyer, 我要 you 做 need 律 to 师， spend 10都是要 years 花 to 过10 achieve 年以 it. 上的功夫，才可能达到的。 In 所以在 any 这个 formal 做任 professional 何正式的 training, 训 there 练 is 过 not 程之 much 中， fun. 其实也并没那么好玩。 It 不 isn't 像 as 游 appealing as 戏、 games, 赌 gambling, 博、 doing 吸 drugs, 毒，甚 dancing 至 in 是 clubs where kids shouldn't go. 还有些小孩子不该去的那些跳舞的场所等等，那么吸引人。啊，所以 Often, 往 a 往就是 demon is 魔鬼扮 disguised 成 as an 天使， angel, hell pretending to be 地狱扮 heaven. 成天堂，扮就是扮演成天堂，其 It's 实是 fake and 害 harms people. 人的。 When 所 you 以， behave 当 positively, 你从 demons 事 will 一 try to 个 drag 正 you to 面 an 的 evil 行为的时 path. 候，魔鬼就会把你拉到邪恶的一面，你 Such 来 as 赌博， gambling, 你来 playing 玩 video 耍，你 games, 来 or 打电 watching 玩， porn. 甚至说你来看一些色情片。 You're 啊， always 它总是 tempted 要 by evil, the more 吸引着 evil, 你 the more 去走 attractive. 向邪恶的一面，越是邪恶越吸引人。
Those who 但是 pursue 小时 evil 候 things 总 when they 是 are 追求 young 邪 will 恶 end 的 up 人，将 miserable. 来都是最悲惨。 Many 我在 poor 看 laborers 到 have 很多 tattoos 苦 of 活 dragons and 赚不到 phoenixes. 钱的人，很多人身上都纹的都是又是龙又是凤的， They 所以 thought 小时候 themselves 他就自 heroes 己 when they were 是 young. 一个 That's wrong. 他自己觉得是个英雄式人物，啊，真的是个错误。这 This 也 is 是 a 一种 demonic path 魔 that 道 attracts people. 对人的吸引。 Buddhism 在这个 believes 世界 there are 的 6 realms within the world of 这 ordinary 个 people. 普通的人类这个世界里头，在佛教认为它叫做六道以内。 The 六 6 道以内 realms are 就是 controlled 受 by the 阎 king 王 of 管 hell. You're 就是你会 greedy. 有贪 With 婪， greed, there will 你 be 会有贪 sin. 婪，就会 With 有罪 sin, 恶， you'll 有 go 罪 to 恶 hell. 毕竟将来下地狱。 If you 但是 do 你要 good 做好 deeds, 事， you'll leave this place. 将来就要 You'll 离开这个地 immigrate. 方，你移民了。 Leaving 离开 hell or 地 the 狱道， realm of hungry 离开 ghosts, 恶鬼 you'll 道， become a 你 god or 将 a 来成 Buddha. 神、成仙、成佛。 You 你 are 不在 totally 我这个 away 地 from 狱 the 的管理 suffering 范 in the 围了。 hell. 所 Before 以 you 你要 leave 脱 this 离这个 world, 世界之前， when 你 you 做一 do a 件 good 好事， deed, hungry ghosts 恶 will 鬼 try 就 to 往下 pull you 拽， back. 拽回去来赌博吧。 They'll 打 say 电玩吧， gamble, play 打游 video 戏吧， games, watch 你天天 movies 在这 every 看戏 day, 吧， you'll learn no 你 skills at 变成 all. 什么本事都没有。所 Hell 以 will 他 pull 会 you 还会 back, 把你 preventing you from 拉回 success 地 and 狱道， liberation. 就不让你成功，不让你解脱。 Since 因为 you 你 keep 还在不 committing 断地 crimes 去 and 犯 doing 罪做 wrong 错事 things, 情，你 you'll 才 be 会 in the 在恶 hungry 鬼道， ghost realm and never liberated. 你就永远解脱不了。所 Without 以你没有这 fortitude, 个 without 定力， using your 你要 wisdom 不 to 用自 discipline 己的 yourself, 真正的智慧来约制自己， you'll 你 be pulled 就 to 会 do 被恶 something you 鬼 shouldn't 拉向 do. 你去做一些不该做的。 Is 有 it 些 so 人 evil? 这有这么 Say, 邪 is 恶吗？ playing 你说 video 每天打 games 电 so 玩是那 evil? 么邪恶吗？ Yes, it is. 就是邪恶呀。所以 Why 但是 can't 为 we 什么我 control 管不住自己呢？ ourselves? 就说 Even 你们 adults 成年 can't 人都管 control 不 the 住自己， demons. This 就是因为 demon 魔 just 鬼。 doesn't want to let you 这个 go. 魔鬼不想放过你，希 Please 望你 stay 说 with 你 us. 还是来和 We 我 are 们 all 一起吧， bad. 我们都是 You 坏 turn 人， bad 你也变成 too. 坏人。 What's 变 the 成好人， fun 我 when 们 all 有什 are 么意 good 思？ people? If you become a 你 good 都变成好 person, 人，你 you'll 将来 become a god 你就 or an 是神， immortal. 你就是仙，你 You'll 就会 leave 离 my 开我的 world 世 and 界， be out of my 不 control. 被我控制了。 It will 但 be 他会 afraid 怕 of 失去 losing 你。 you. Like 但 entering 是 a 你进了黑社 mafia, you 会， can't leave 你 it. 想脱离开黑社会的话，那不行的。 If you 你 leave 的黑 it, 社会 its 大哥 leader 都会 will 来找 punish 你，再 you. 来修理你。恶鬼 Hungry 就是大概 ghosts 这 are 个意 like 思， this. They hold you tight. 所以他要死死的抓住你。 Faced 所以 with 我们 doing 就在这想， assignments or playing 我 video 要 games, 写作业，还是我要玩这个电玩游戏？ most 几乎 people want to 多数 play 人都是 games. 说还是 Playing is 玩 fun 耍 and 好， stress free. 玩耍多快乐，没有压力，没有压力。啊， If when 但 you're 是你 young, 现 you're 在小 always 时候 stress 如果没 free, 有压 you'll be 力， full of 将 pressures 来 in 你 the 就有压 future. 力了。啊， I 所以 remind 提 my 醒我 young 们 friends, 年轻的小朋友们哈， if you 所以 don't 你 read or 从 learn 小没 positive 有 knowledge so as to 学 face 读 pressures when 书， young, 学更正面的知识这些压力的话， your 未 future 来 pressure will be as big as the 你的 sky. 压力比天还大。 As a 如果 boy, 作为男 others will 孩 get married, 别 have 人都 children, and 娶 support 妻 a 生子， family. 你要养活这个家庭的时候， If 你 you 赚 can't 不 make 到 any 钱， money, you'll be unable to 你没 support 有能力 anyone. 养活他们。 And 你 watch the 眼睁 girl 睁 you 看 like 着你 marry 喜欢那 another 个姑娘 person 嫁给别人，没 because 有 you 办法， can't 你养不 support 起 her. 她的。 As 这 a 个女 girl, 孩， no 无 matter 论你 how 长得有多 beautiful you 好 are, 看， in the 未来 future, you 是 will 比 compete 知 with 识 your 比能 knowledge 力 and 的时候， capability. 光 Only 看你 relying 这 on 张 your 脸， pretty 你等 face 于在 means 出 you 卖 are 自己 selling 了。 yourself. You'll 你凭的 rely 是 on 你 your 的 knowledge 知 and 识 wisdom to 和 support 智慧 yourself and your 来养 family. 活自己，养活家庭。 Then a 你才 girl 不依 doesn't 赖 have 于 to 一个 rely on a 男人， man, and 你 can 自 be 己 the 才能 master 为 of 自 her 己 own 做主 fate and realize her potential. 啊，这样才发挥了你根本的能力。我 Our 们的潜 potential 能 is 是无限 limitless. 的。我 You 们 are 这些 still 小朋友 young, 们， it's 你们 very 年龄还 easy and 小， convenient to have 是改变自己的 transformations. 一生是最容易的、最方便，因为 For 你 you 有 have lots of 无限的 time, 时 not 间，不是 unlimited 无限 though. 的时间，你有很多时间。 How 那我 do 们 we 这些能 cultivate 力 our 是怎样 abilities? 培养出来 At 的 your 呢？ age, 就是 form 在 good 你们这个 habits. 年龄，你的好习惯，培 Form 养出一个 conscientious
practice habits with 认 regards to 真 studying, 研究 learning, 学 thinking, 习 and 和 observing. 思考、观察的好习惯。 Learn, 认真 think, 学 and 习 observe 思考观察 conscientiously. I've addressed 我一下 several 说了好 qualities 几 at 个 one 问 time. 认真的学习、观察、思
Recently, I saw a modern version of Sherlock Holmes told in 现代版 half-hour 的叫福尔摩 episodes. 斯破案集。 Whenever 福尔摩 Sherlock 斯 Holmes 一 met 接 a 触一个人 woman 说来给他做助手，来给他做什么心理辅导，哎， who 一不小心那人 accidentally 包掉 dropped 了 her 地上 purse, within 福尔摩斯 50 通 seconds, 过 Sherlock could guess 大 the 概50 lady's 秒的时间 occupation, income, 就 mood. 猜出来的这个女人过去从事过什么职业，现在的经济收入，现 And 在 if 有 she 没有 had a 男人， partner, 有没有 family, 家 and 庭， car, 有没有汽 he 车， got it within 还 50有什么样的 seconds. 心情，50秒就全部猜到了。 The 说 scent 第 of 一， her 她 perfume 身 or 上有一 lotion 股什么样的 indicated her 香水的味道， occupation, 是什 such 么 as 样的职 doctor. 业？说过去一定是做过医生的人，才有用这种护手霜的这个味道。 This 这些都 ability 是 is gained through 平常的 learning 学 and 习观察 observing 的。 every day. 第 When her 二， purse 她的 fell 包 on 包 the 掉在地 ground, 上的 with 时 one 候， glance, you saw a parking ticket. 眼睛一扫就是说有一张汽车罚款单。 Why 说 did a 不开车的 person 人 who 怎么 didn't 有一个车 drive 辆的 much 罚 have a 款单呢？ parking ticket? 哎， On the 罚款单 ticket, 上 there was the 有个 seal 印 and 章， address of a 罚款单的那 graveyard 个 for the 地址， poor. 那个地址是一个坟墓的地址，可是那个坟墓埋的是贫穷的人， It 是 was 个 a 便宜的 low-status 坟墓。 graveyard. 所以 But the woman's 但是 face, 看她的 demeanor, 气 and 质、 pretty hands 眼神 indicated she was 和手 wealthy. 的美丽的感觉，说这个人是个富贵出身的姑娘， Why 怎么 did 会 she 到 go 一 to a 个 poor graveyard 贫 and get a 穷 parking ticket? 便宜的坟墓面前还被开了汽车罚单呢？ Sherlock 思考是， immediately 她 thought she was a 肯定是 surgeon who caused a person's death. 做手术将一个人给做死了，出于 Because she 心中 felt 的 guilty, 不 she went 安， to the 知 graveyard 道 to honor 坟 the 墓上 person. 去祭祀了那个人。 While 一祭 honoring the 祀，心情一 deceased, 动， she 就 got 忘记了 emotional 时 and 间，所以被 forgot 警察 about 开了罚 time, 单。 so she was fined by the police. 所以 Therefore, 这几 she 天 was 这个 very 女人心 unhappy. 情正在 Upon 不 hearing 爽的时 Sherlock's 候， observations, 所以这个女人一听完之后愣了， she 你是 thought he 神 was a 人呀？ god. Sherlock said, I'm insane, so my 所 father 以我 asked 父 you 亲 to 才请你 counsel 来辅 me. 导我。其实 He 哪是精 wasn't 神病啊？ crazy, but a genius. 他就是 Where 一 do 个 these 天才， abilities or 这个 knowledge 天才 come 怎么 from? 来的呢？这 They 些 aren't 知识 from 都不是 connecting 感 with the 应，而 divine, 是 but keen 平 observations 时 every 学东西 day. 的时候精细的感觉。 With 他的 one 眼睛观 glance, 察 he 力 is 扫 able 你 to 一眼 see 就 your 知道 mood, 你这个人 fortitude, 大 the 概的 endurance of your 心 heart, 情、 your energy, and 定力、 confidence level. 心脏的承受力，你身上带有的能量，你自不自信，你 Your 嘴 lips, 唇的 the 样 shape of 子， your nose, and your 你的 combed 鼻子 hair 的棱角，哎，你头发梳理的清晰的程度，就 convey 全部决定 everything 了 about 你 you. 一切的一切，全部观察到了。 This 就 is 是 just 说， an 我只是 example. 举这个例子，就是 Sherlock's 说， observations 这些 don't 都不是 indicate 神， godliness. 而 He 就 liked 是 observing 平 and 时 reading. 他喜欢观察，喜欢阅读。 If 你 you 想 want 学 to 到这些 improve 东 these 西， skills, it's 非 easy. 常容易。请 Please 看 watch 福尔摩 Sherlock 斯 Holmes series. 探案专辑。 After 如果你 5读了5集之 episodes, 后， you 你 almost 已经 become 是 a 半个 professional 神探。 detective. You 是 can 这些 cooperate with the 办案 author. 的专家和作家一起合作， To 将几代 summarize 人的 knowledge gained from 就 observing 是经 cases 对 and 案件、对 humans for 人的观察之 generations. 后总结出来的知识，是这样来的。 There 因 is a 此， good 全世 deal 界 in 有一 life. 个 Do you know what it 最 is? 划算的 It's reading. 生意，你们知道是什么吗？那个生意就是读书。 Who 你 has 知 written a 道 book? 小 No 朋友 one, 们谁写过 right? 书啊？ You have. What book have you 没 written? 有吧？你写过书？你写过啥书啊？你才 How 多大 long is the 呀？ book? 情 A 书 love 吧？ letter? I make up stories. You 你 make 自 up 己编故 stories. 事哈， Then you 不 are a 是小 liar. 骗子啊！ How 你 old 才 are 多 you? 大，你还 You 编 started 故 by 事啊？这是。 fabricating stories. 我 I 建议 suggest 哈， you 你 start 真 learning 要 to write 你现在 articles. 就学着写文章啊， Observing 编 and 故事， recording true 编故事 stories 不 is 如 better 观 than 察故事，再 fabricating 来记录下 stories. 来是更好。 Listening to stories is better than 编故事 fabricating 不如 them. 听故事，听 After 故事记 hearing 录下来就 stories, 是很有意 record 思，因 them. 为 It's 真实。 fun because they're real. The 啊， Lord of the 纯 Rings is an 是 example 纯 of 是胡编 fiction. 乱造，像什么魔戒呀，什 Fiction 么 is a 还有 book 那 set 个 in 叫 an 啥， imaginary world. Sometimes 就是拍 fiction 成 is 电影 made 的那 into a 个， film. 好像在一个幻觉的世界里头。哈利 Harry 波特， Potter, 你拿 in 个 which the 拿个魔棒 protagonist had 点 a 一下， magic 那 wand, 些都 is 是幻想出 fiction. 来的书。因为 When 你 you've 要到了 reached 一 a 定 certain 年龄， age and collect 你有 enough 很多 life 的人生的 experiences, you can 阅 truly 历 write. 经验才可以。
A true writer condenses his life experiences into one book. 这半辈子和一辈子的经验浓缩到一本书里头去。 You use a week to read a person's entire life experience. What a 读完人 deal. 家一生的经验，你想有多划算？ Let me tell you another story of ancient war and knowledge. 和知识的故事。 In the 在战国 Warring 时期 States period, 2300 about 年前 2,300 years ago, General Sun led an army of 600,000. 要和敌人打仗，他一共带了60万大军。 His 60万 army was as big as a city. 就很多了，就形同于一个小型城市的人。 He wanted to trick his enemy into believing he had only 60,000 soldiers. 可是呢，他带领这么多军队和敌人作战，但是他要传递讯息给敌人，说我只有6万，就缩减10倍。 How 他 did 用 he 的 do 什么方 that? 法呢？ First, he had most horse hooves 就是把 wrapped in 多数 cloth 的 to 马的 leave less 蹄 hoof 子 prints. 用布包上，在地上留不了那么多马蹄印，留出的只有少数的马蹄印。 Second, with so many soldiers, 这么多人 typically 打仗 fires 啊 would have been 要 lit 尤 to 其走 cook 着过 over. 路，到中午要吃饭嘛，他们半路要用锅来烧火做饭。 But they 他们不 didn't 做， cook, 要 they 带 ate 干 dry 的， food. 是 Only a 很干 few 的。 people cooked fresh food. 有少数的人只留 Say 在说 60 people 这是 used 多少 one 人用 stove 一 to 个锅 cook. 灶来做饭，这是有规定的。比如60人用一个锅灶。 The 所以敌 enemy 人的侦察 scouts 兵过来 counted the 数锅灶 stoves 的 to 时候， learn 一 how 数 many 锅灶就知道 soldiers 他 there 们有 were. 几万人。 Judging by the 从马蹄印 hoof prints and 到锅灶， stoves, they 所以 made 他 a 回去 guess 汇 and 报的时候 reported to their 告诉他的司 commander. 令， General 就是 Sun's enemy 孙将 estimated 军 that Sun 跟他 had 们对 about 立的敌人啊， 60,000 孙 soldiers. 将军他们只有大约5、6万人，他就可以估算出来。所 The 以5、 enemy 6万 wasn't 人我就不 fearful 怕 since their 他， army 我们 was 有 about 30万军队， 300,000 他都5、6 soldiers. 万，他不 He 是找 thought 死。 General Sun would lose, having only 60,000 soldiers. 对，可 The 是 enemy was fooled. 我们就知道他就上当了。 He 我 thought 都 he 不 would 用 beat 动脑筋 General Sun 打， easily, no 踩 need to 都能 think 把对方 much. 踩死。我人多，他人少。 But 可是 when 他 the 们 enemy 来到了 soldiers 打仗的 arrived at 地 the 方， battlefield, 就 they 开 fell 始 into a 上当。 trap. 他的 Sun's 60万大军 600,000 soldiers 埋伏在不 ambushed from 同的 different 地方， locations 哎 and destroyed 当 the 然，这个战 enemy. 争的细节来说，就是把他们全部消灭了，他就上当了。所以这些 Detailed 细节， knowledge comes 这 from 个细节 reading, 的知识 observing, and thinking 是 every 来自于 day. 我们平时的阅读，就是读书，还有观察，还有思考。所以 So, 希 I 望 hope 孩子们 children 能够 cultivate 培 and 养一 form 个 good 好的习 habits, 惯， develop a positive mind, 自己有一颗正念的心，要有 and 一 choose a 个 career they enjoy. 你喜欢的人生的职业目标。我 Then 们 you 自 can 己 learn 才 how 能 to 学 take 会 good care of yourself. 管好自己。 Do you 所以你 really 为了 want to 想做的 pursue 这 your 个事 life 情， goal? 真 If 的想 so, 做 you 吗？ should put time and effort into it, 你 then 真 you 的 can 想做， succeed. 那你就要付出更多的时间，你才能成功。所 Do 以 not 别 let 让 demons take you away 那个 from 妖 Buddha's or 魔 God's hands. 将你从神和佛的手里把你拽过去， Do 别 not 被 let them 他所 control you. 给进行控制了，就不要被魔性所控制。 I 我希 hope 望 you 你 are 永远 always 站在 positive and capable, and have 啊 Buddha nature 正 and 面、 compassion. 积极、能力佛性或者是慈悲的那一面来。 Whatever 凡 is 是魔性 demonic 的， will pull you down. 凡是魔性的，都是把你拉下水的。 It's 凡 more 是魔性 stimulating, 的， fun, and charming than Buddha 都比 nature. 佛性更刺激，看起来更好玩儿，更吸引人，更有魅力。 From 我们从 today 今 on, 天 you 开始 need 有 to 这 have 样的 this 一个意 mindset 念， and concept. 因为从现在你开始懂得这个概念了，来 Start 开始 learning to 学会 control 控制自 yourself 己， and also learning 连 this 控制的 method. 方法都学会了。我 Do 不 not 要 be 让 pulled 魔性 down 把 by 我拉下 demonic 去， nature. Carry out 所 your 以 plan. 按照自己的计划
Do well 做好 in the 自己每 essential 天的事 everyday things. 你 If 要 you 想 want to be 将来 more 更成 successful 功 and remarkable, 更棒，那 put time 你每 into 天再 excelling 多 at 付 what's 出一点时 important. 间去做你该学的那个部分。 You will 将来 be 就了不起 remarkable. Though 我 I 读 had 书 little 少， schooling, I 可 practiced a 是我 lot. 修炼的时间 Other 在我 peers 同 were 龄的小 playing. 朋友们 There were no video games or internet. 玩耍呀。那个时候没有这些电玩哈，也没有网络。 But 但是 my 他们有他 peers 们 would 的玩 gather 耍 to 的方法， fight, 一群 drink, or 聚在一起 smoke. 都要去打架去。哎，那么小的小孩走，我们喝酒去，就模仿成年人，抽烟。啊 Whatever 反 was 正 bad 哪 or 些坏哪 adventurous, 些 they 冒 wanted to 险都 try 要 it. 去做。哎 Young 很小的 kids 小男 started 孩就一 chasing 群人 girls. 觉得去交女朋友去。 When 我 I was 13岁的时 13, 候， my friends started having 我 girlfriends. 和同龄的一个小朋友，我很熟悉，他就开始交女朋友。可是 At 到了35 35, 岁， he 他都 still 没结 hadn't 成。 married. No girl 没有 wanted 女 to 孩要 marry 嫁给 him. 他。大家都知 Everyone 道 knew he was a 他是个花 player. 心萝卜， What girl wanted to marry 他 him? 心太花，哪个女孩敢去嫁给他呀？ They 最 got 多 to know 认识一 him 下 and 就 ran 跑掉 away. 了，吓跑了。哎， When 所以 I 我 was 正 putting 在 all my 每 effort 天 into 的苦苦修 practicing, 炼的时候，其 I 实那 lacked 时候我有点特别的 self-confidence 感 as 觉。 others thought I was 别人 strange. 觉得看你像个怪物。你 Why 修 is he 修什么也修 cultivating? 啊？他脑子有问题啊！他 They 怀疑我脑子有 suspected 问 I 题。 was insane. 确实脑子有问 Indeed, 题。 I was crazy. 哎， If 但 I 是没有 weren't 问题我就很 crazy, 难 it would 坚 be 持下 hard 去。 for me to persist. 所以我这样坚 I've 持下 kept 来 on 之后， practicing and 我发现 discovered 我 my 的脑 brain 好多。 became smarter. Do 大 you 家 want your 想 future 让自己 life to be 的 wonderful? 未来的人生， Yes. 让自己的未来更精彩吗？ If 想 you 的话举 do, 手。 raise your hand. Whatever 不管 you 做啥要 do, 更 you 精 want 彩， it to 不 be 放弃。 wonderful. Put down your hands. Do 想 you 让你 want 的 to be 未来 better 超 than 过 your 你的父 father? 亲吗？ Yes, 想 if you do, 举起 raise 手 your 来。 hand. 好， Today, we 你 have 今 some 天坐的 principles 有一些 here. 校长在 It 这里 doesn't 哈，但是 matter. 没有关系。想 If you 超过 want 你 to 的老师和 surpass 校 your 长吗？ teachers 请 and 举起手来。 principal, please raise your hand. If 如 you 果不 dare 敢举 not, 手， you 太没 lack 出息了，举 promise. 起来， Raise your hand. Put them down. 放下吧。 Even 你 if 的举 you 手，不 raise your 管你很 hand 柔软 timidly, 的 I 举起 feel 来， you're a 我 hero. 觉得这都是英雄。 How 那要 will 怎 you 么 act? 做？ It depends on you. I've 就要 told 看 you 你 my 的了。 true 我呢， experience. 把我真实的经验告诉你。 I 我讲的 haven't 一 faked 点也 it, 不 it's 虚伪， very real. 我觉得特别 Try my 真实。 method, it must be 那你 effective. 试一试做，一定是有效的。 I 这是 hope 我 our 希望 children 我 will 们的 create 孩子们 wonderful lives 将 in the 来 future. 是比较精彩的去创造自己的一生。 You've 因为 come 你 to 曾 learn 经 with 跟我 me 学过一 once. 次， Enough. It's 就一 enough 次 to 就 make 够 your 了， life 就 wonderful. 足可以让自己的人生精彩起来。 I 你不 don't 需要给我 encourage you 死 to 学 come 十 here 次八 8 or 次。 10 times. 我并不欢迎哈， I 再来 think 连 it's 续3次的， unnecessary 我 to 就 come 很讨 3厌。 times. You 你应 should 该 go 回 back 去 to 做 do 你 what you've 学会的 learned, 该做的事情。 and 10 then 年以后 come 再 back 回来。 in 10 years. 我 I 要 want to 看 see 一 a 个了不起 remarkable 的 you 你在， come back. You 我 should 让你 think 去 about 思 what 考， you should do and whether 思 you 考 want 之 to 后 do 你 it. 该怎么做，还有要不要去做，一定去思考。经 After 过思考 thinking, 再 you 做， act and your 你的 transformation is 改变 guaranteed. 是必然的。 A 就是 great 强 commander 将 has 手 no 下 weak 无 or 弱 foolish soldiers. 就是一个特别棒的将军下面没有笨蛋的兵。 Though 我 I 不一 may 定 not 是 be 最 the 强的 greatest 将， commander, I 但 tell 是 you 我 my 会真心的 experience 把 with 我 my 的经 true 验 heart. 告诉你。 Someday 未来 in 有 the 一天， future, you will 你 say 会很高 happily, 兴地说，是我听 Master, 了 I 你 was 的一堂 inspired 课， by a teaching of 对 yours. 我很有启发。我 I'm 现在 doing 做得 very 非 well 常 now, I hope I hear 我 those 希望听到 words. 这样的一个表达。 Are your 大家 legs 现在 sore? 腿 If not, there are 酸痛吗？ artificial ones. Sore. 如果不酸痛，它就假腿了。 They 酸 are 痛太 sore. 好了， Wonderful. 只有 Only 去 by 痛过， experiencing 你 soreness 才 and 会 pain can you learn. 你才会更加认真。好， Soreness and pain have limits. 酸痛也是 I 有 won't 极限 jabber 的 or 哈， speak 我就 any 不再啰嗦， nonsense. 不再废话了。谢谢 Thank 大家。 you all.